Now he come dey tell you now say make you give am money. Say he get your nakedness. Your boyfriend. Naked picture. My own boyfriend, yes. Wey he come my place, he say he dey video me. Me no know. Me no know say he dey video me. Wey he dey my house. You know, person boyfriend na, you no go say what, say he dey video me, but me I no be know say he dey video me. Be wey he dey my place, he dey video me. Me no know. Sometimes I do video call, he go video me. Me no know anything. So yesterday na he just call me say he wan put my naked pictures for social media. I ask am say wetin be the reason? Wey you comot my place now, you don pass 1 month. He say he no need me. I say okay, no problem. Life goes on. I don forget your issue. Everything don quiet. So why now you wan put my naked picture for social media? Wey I no do anything to you? I no curse you. I no do nothing. He say yes. Na voice he send come give you. Huh? Na voice he send come give you. He no send me voice. He call me on no number. Okay, now if he call you like that again, listen to me. If he call you like that again, make you record am. If you record am, just record am. Try record am. As you dey talk, you go just quiet so that make the voice dey clear. Then you carry am go police station. No even fear. No give am any money. If you wan bring the nakedness, make he bring am. No give am. 'Cause if you give am money, na so he go dey ask you. If you want, make I help you call am, make I call am, make you give me telephone number. You no go. I no. If you call, I no think he go pick am. Gambian boys, dem dey very rude. Dem no, I don't know. But I go try last send the number. Whether he go gree pick am. Leave am. If he call you again, you know wetin you go just do? If he just call you, you go just call, you go just record am. Shebi you get paper? Yes, I get paper. You carry am go tell police say, see, they threaten you. Na your ex, na see, he say he record you when you dey naked. Ah, life e don change o. Hey, life e don change o. Ijeme o, baba. Your boyfriend, life don change. Jesus. Who to trust? Oh, Baba. Who to trust? Oh, who to trust? Quarrel, no nothing. He comot my place, say he no want me again for no reason. Person wey come my house now, me take my money, dey cook for. I take my money, dey cook for. Stay for me for 10 good days. I dey do everything for na my money. I no ask am for 1 euro because na all dey comot from the same country. I no ask am for 1 euro. I take my money, dey cook for, dey do everything for, make Soleil happy. Make Soleil happy. He no give me 1 euro. He go. Even when they go in ticket, he no complete. Na me still come take my money, 30 euro. I say, okay. Now, how much he dey ask you now, make you give am? He no give me, he no tell me amount, I no go lie. That's why he no tell me amount. He say, if me no give am money, maybe he just want tell me, say, when he been dey my house that time, he dey record me. When me dey take shower, he dey record me. Yo, he say as you dey baff, he record you. When me dey baff. Yo, life don change. Oh, money wa ronyame. Your old boyfriend. No be say na true face. Oh, person wey just come your house. Na my boyfriend o. No be say na fuck wey pay me o. No, na my boyfriend. Na person wey dey speak one language o. Na my boyfriend. So now me no be know say he dey do me the thing because my mind no even go there. My thinking no go even go something like that. Say he go do am to me. People, nothing wey Musa no go see for gate. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you never subscribe, make you go subscribe so that you go dey hear many many ogbonge news wey dey come out for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. My darling people, my correct correct people. This video today na about one girl wey come on Miyore say e boyfriend dey blackmail am. Na wow, nothing wey person no go see for this social media sha. E say e boyfriend dey blackmail am because say e no know when the boyfriend take video am. So the boy now say he wan carry ikpekus come out for social media. Na him the girl now dey come on Miyore say make dem come help am beg the boy o. Him own boyfriend for that matter dey blackmail am with money. Say if you no give am money, he go carry him nakedness come out. My ogbonge people, I go put the video now, make una listen. Say wetin some boys dey do, e dey very very bad sha. Very very bad. Make una listen to this video. Now he come dey tell you now say make you give am money. Say he get your nakedness. Your boyfriend. Naked picture. My own boyfriend, yes. Wey he come my place, he say he dey video me. Me no know. Me no know say he dey video me. Wey he dey my house. You know, person boyfriend na, you no go say what, say he dey video me. But me, I no be know say he dey video me. Be wey he dey my place, he dey video me. Me no know. Sometimes I do video call, he go video me. Me no know anything. So yesterday, na him just call me say he wan put my naked pictures for social media. I ask am say, Wetin be the reason? When you comot my place now, you don pass 1 month. You say you no need me. I said, okay, no problem. Life goes on. I don forget your issue. Everything don quiet. So why now you put my naked picture for social media? Why I no do anything to you? I no curse you. I no do nothing. He say yes. Na voice he send come give you. Huh? Na voice he send come give you. He no send me voice. He call me on no number. Okay, now if he call you like that again, listen to me. If he call you like that again, make you record am. If you record am, just record am. Try record am. As you dey talk, you go just quiet so that make the voice dey clear. Then you carry am go police station. No even fear. No give am any money. If you wan bring the nakedness, make e bring am. No give am. Because if you give am money, na so he go dey ask you. If you want, make I help you call am, make I call am, make you give me telephone number. You no go, I no, if you call, I no think he go pick am. Gambian boys, dem dey very rude. Dem no, I don't know, but I go try last send the number, whether he go gree pick am. Leave am. If he call you again, you know what you go just, if he just call you, you go just call, you go just record am. Shebi you get paper? Yes, I get paper. You carry am go tell police, say, see, they threaten you. Na your ex, na, see, he say he record you when you dey naked. Ah, life, e don change, oh. Hey, life, e don change, oh. Ijeme, oh, Baba. Oh, your boyfriend, life don change. Jesus. Who to trust? Oh, Baba. Who to trust? Oh, who to trust? No, nothing. He comot my place, say he no want me again for no reason. Person wey come my house now, me take my money, dey cook for. I take my money, dey cook for. Stay for me for 10 good days. I dey do everything for na my money. I no ask am for 1 euro because na all dey comot for the same country. I no ask am for 1 euro. I take my money, dey cook for, dey do everything for, make Soleil happy. Make Soleil happy. He no give me 1 euro. He go. Even when they go in ticket, no complete. Na me still come take my money, 30 euro. I say, okay. Now, how much she dey ask you now, make you give am? He no give me, he no tell me amount, I no go lie. That's why he no tell me amount. He say, if me no give am money, me, he just want tell me, say, when he been dey my house that time, he dey record me. When me dey take shower, he dey record me. Yo, he say as you dey bath, he record you. When me dey bath. Yo, life don change. Oh, money wan run yame. Your old boyfriend. No be say na true face. Oh, person wey just come your house. Na my boyfriend, oh. No be say na fuck wey pay me, oh, no. Na my boyfriend. Na person wey dey speak one language, oh, na my boyfriend. So now, me no be know say he dey do me the thing, because my mind no even go there. My thinking no go even go something like that. Say he go do am to me. Because no quarrel, I no do am bad. If you do person bad, now you go dey say, okay, you go do. But I no do you bad. At least you try all kind way for make so that you happy. Wey dey my place. Okay, when you comot my place, where you go? 1 week, you no dey pick my call. I don confuse. I no know whether na accident happen to am, whether na nothing happen. I no know. I go call am, he no go pick 1 week. I go send am message, he go read, he go ignore. When he please one day, now he go send me message say he dey busy, he get lot of stress for him head. Let me give am time. Where you know the boy? Huh? Where you know the boy? The boy na my country person. The boy we just know ourselves for Dortmund here. Inside U-Bahn, inside train. Na inside train you know am? Na inside train. You know where the boy dey stay? You know where the boy dey stay? No, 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 no. You no know where the boy dey stay? No, no. How many times the boy don come your house? He don come my house na one time. He don come my house. He only We don talk more than many months before he dey come. Okay, una don dey talk for more than many months before you come invite am make come your house. Yes. Because you know why I dey ask you question? You know why I dey ask you question? I want make other people, other women learn from it, even me. Okay, now, how many months una take talk before you invite am come your house? Oh, don talk more than 4 months. More than 4 months. You come tell am say make come visit you. Because you no talk about marriage. Now say before you marry person, you must see am for come first. Must do as if na 1 week, must do arrange am. So as he come, he say na 1 week he go come start. So okay, no problem. Let try come on, let's see, because don talk more than 4 months. So as he come, he no come stay 1 week. 1 week he come stay for 10 days. He come stay for 10 days for the house. I say no problem, because I'm married. He say if he go, he go say call my parents, come send something for my parents for pay. I say okay, no problem. But as he go, he get other place. But the time when he dey my house, me been see other Nigerian girl naked pictures for him mobile. I come ask am say, ah, you say you want me for marry, but I don see somebody naked. He say no, that one na him ex. That Nigerian girl na him ex, na him ex, na him make him forget for delete the pictures. I say okay o, but the girl took it. I say okay, no problem. My sister, you no dey follow my program. I dey follow, I dey follow. I dey always talk say if you jam a man, you never know, I never know. You dey talk of marriage. That man na 419. Any man wey never know you, you never know your pint, you never know, and una never play reach anywhere. You dey talk of say I wan marry you, I wan go see your family. It's a game. Na 419 dey be. It's a game. Oh, Jesus Christ. It's a game. Wetin dey pain me, I no do you nothing. We no quarrel, we no argue. No argument, no quarrel. Even when they come, he leave all him things for my house. He leave him luggage, him boxer, him shoe, all him things. Look, dem dey my house. He leave all him things, only cloth wey dey for him body, neck, na he carry go. Everything. And if like say you know, as he come your house, you for no gree make he touch you. As I said, na the first time when he dey come your house, you for no gree make he touch you. You see, na make every time if I dey preach, I go dey tell my people say, make una no come dey